ព្រះសួងបងប្អូនដល់គ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់ឆានែលធូបាយស្ទីទាំងនេះខ្ញុំបាទមើលជាថ្មីទៀតហើយដើម្បីបង្ហាញបងប្អូនដល់គ្នាតាក់ទងពីរបៀបដកកដាស់នេះបងប្អូនដល់គ្នាគឺមានឈ្មោះថាចាំមើលបងប្អូនដល់គ្នាមានឈ្មោះថាសោធឹកគឺ ឬក៏បងប្អូនអ្នកគ្នាត្រូវការដកសម្រាប់ដកទៅ F2R ឯ F2R 9នេះគឺគេត្រូវការដកកដាស់នឹងរយៈពេល2ឆ្នាំបើចំពោះ F2R ដូចជាត្រូវការតែ1ឆ្នាំទេហើយកដាស់នេះគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចធ្វើការប្រើប្រាស់បានដើម្បីធ្វើការដាក់ពាក្យដូវីសាហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចដកនៅខ្លួនឯងបានបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចធ្វើការដកបាន4របៀបទី1គឺបងប្អូនអ្នកគ្នាដកតាមកម្មវិធីកាកៅថោក ទី2បងប្អូនអ្នកគ្នាដកតាមវេបសាយឆងប៊ូ21ទី3បងប្អូនអ្នកគ្នាដកតាមវេបសាយហូមថេកហើយដល់ពេលមួយទៀតគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាទៅផ្ទាល់នៅតាមសេមូសូបងប្អូនអ្នកគ្នាទៅផ្ទាល់ទៅប្រាប់គេថាដកកដាស់សូធឹកគឹមអេកជឹងញ៉ងនឹងទៅគេដកឲ្យឆ្នាំណាឆ្នាំណាបងប្អូនអ្នកគ្នាប្រាប់គេទៅហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចដកបានគ្រប់ឆ្នាំ ចំពោះឆ្នាំដែលបងប្អូនអ្នកគ្នានៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចធ្វើការដកបានហើយឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអ្នកគ្នាពីរបៀបដកតាមកាកៅថោកដោយសារកាកៅថោកវាងាយស្រួលដកជាងគេបងប្អូនអ្នកគ្នាអញ្ចឹងហើយទើបខ្ញុំធ្វើវីដេអូបង្ហាញដកតាមកាកៅថោកហើយសម្រាប់ខ្ញុំក៏ដកតាមកាកៅថោកដែរតែខ្ញុំបានដកតាមកម្មវិធីឆងប៊ូ 24ដែរតែខ្ញុំមើលទៅតាមកាកៅថោកងាយស្រួលជាងអញ្ចឹងហើយទើបខ្ញុំធ្វើវីដេអូបង្ហាញបងប្អូនអ្នកគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងកាកៅថោកហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនអ្នកគ្នាមានកាកៅថោកទាំងអស់គ្នាបងប្អូនអ្នកគ្នាគឺយើងបង្កើតជាមួយនឹងលេខទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងកំពុងប្រើហ្នឹងហើយជាមួយនឹង Gmail ណាមួយទៅគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចធ្វើការប្រើប្រាស់បាន ហើយឥឡូវហ្នឹងកុំឲ្យខាតពេលគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាយើងចូលមកកាន់កម្មវិធីកាកៅថោកមកបន្ទាប់ពីយើងមាន ID អីរួចរាល់ហើយគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាត្រូវចូលមកកន្លែងនេះសញ្ញាត្រី3ខាងក្រោមណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបន្ទាប់មកបងប្អូនចុចមកហើយបងប្អូនឃើញពាក្យថានេះ Certify នេះបានន័យថាកាកៅថោកអ៊ីនជឹងសបើសិនជាភាសាកូរ៉េក៏ប៉ុន្តែនេះវាជាភាសាអង់គ្លេសគឺបងប្អូនតាគ្នាចំណាំកន្លែងហ្នឹងក៏បានដែរគឺយើងចុចកន្លែងហ្នឹងមក បន្ទាប់ពីចុចកន្លែងហ្នឹងបើសិនជាបងប្អូនតាគ្នាមានកាកៅថោកអ៊ីនជឹងសហើយគឺបងប្អូនតាគ្នាមិនចាំបាច់បង្កើតទេក៏ប៉ុន្តែនេះគឺខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនតាគ្នាដំបូងពីរបៀបបង្កើតកាកៅថោកឬក៏ Certificate ហ្នឹងណាបងប្អូនតាគ្នាបន្ទាប់មកទៀតគឺបងប្អូនតាគ្នាយើងចុចលើពាក្យ Agree មកហើយ Agreeហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងចុច Continue ហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បងប្អូនអ្នកគ្នាចំពោះកាកៅថោកអ៊ីនជឹងសនេះគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចប្រើសម្រាប់ចូលទៅមើលក្នុងកម្មវិធីគុកមីនយ៉នគឹមក៏បានកម្មវិធីសម្រាប់ឆែកមើលខុនកាំងបោះហមកម្មវិធីអីនេះខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះវាទៅតែនឹងតាក់ទងជាមួយនឹងខុនកាំងបោះហមគឺយើងប្រើកាកៅថោកអ៊ីនជឹងសនឹងបានទាំងអស់ហើយវាមានអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនផ្សេងទៀតមិនមែនមានតែប៉ុណ្្នឹងទេបងប្អូនអ្នកគ្នា តោះឥឡូវហ្នឹងកុំឲ្យខាតពេលឥឡូវយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងការដកកដាស់ពាក់ខែមួយឆ្នាំរបស់យើងទេអញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះគឺពេលយើងចូលមកគឺវាចេញឈ្មោះយើងនៅកន្លែងនេះស្រាប់ដោយសារយើងឈ្មោះយើង ID card ជាមួយយើងគឺវាចេញកន្លែងហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកទៀតកន្លែងនេះគឺវាឲ្យបងប្អូនអ្នកគ្នារើសប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទ ហើយប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទវាមាន 6 ប្រភេទវាមានខាងលើ3នេះគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាដែលប្រើ LINE ហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាដែលប្រើប្រាស់ឡាញតម្លៃលើ 38,000 គឺបងប្អូនអ្នកគ្នាយកឡាញហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនអ្នកគ្នាខ្លះប្រើឡាញដែរតែតម្លៃក្រោម 38,000 ដូចជា 33,000 អីគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាយកអាខាងក្រោមដូចគ្នាហើយចំពោះអ្នកដែលប្រើប្រាស់បញ្ចូល កាត 10,000 គឺបងប្អូនអ្នកគ្នាក៏ប្រើកន្លែង Altafone នឹងដូចគ្នាដោយសារឥឡូវខ្ញុំប្រើឡាញដែរតែតម្លៃ 36,000 គឺយើងយកកន្លែងហ្នឹងមកបងប្អូនអ្នកគ្នាប្រើប្រព័ន្ធអីយកប្រព័ន្ធហ្នឹងខ្ញុំប្រើ LG យក LG ហើយបន្តមកទៀតគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាត្រូវបំពេញលេខទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងហើយលេខទូរស័ព្ទដៃហ្នឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់គឺជាលេខទូរស័ព្ទដៃដែលភ្ជាប់ជាមួយនឹង ID card ណាថាឈ្មោះយើងអីគឺយើងអាលេខហ្នឹងគឺយើងប្រើជាមួយ ID card របស់យើងទិញមិនថាបងប្អូនអ្នកគ្នាប្រើប្រាស់ LINE ឬក៏ប្រើប្រាស់បញ្ចូលការដែរយើងវាយលេខទូរស័ព្ទដៃយើងមក010ប្រមាណប្រមាណហ្នឹងទៅបងលេខបងប្អូនអ្នកគ្នាប្រមាណ
cứ dương vai bằng năng màu có tao bị dương vai lấy tù sạp háo dương cho lựa biệt tha in chưng vô chóng bởi tao bị in chưng vô chóng vì nâng phía nhà cốt bùng mùi tông mà cho lấy tù sạp đầy và dương dương vai nâng khẳng khổm nè nâng bởi dương vai lấy tù sạp háo dương cho chân máu cứ viên nâng chân lô nửa ti nè cả lại nè hay bởi tao bị chân lấy cầu tháo dương vai cho bà lo nâng hái dương cho lựa biệt tha ưm tỏ lấy dương vai lấy tù sạp đầy hái nhưng in chưng vô chóng hay chăm dương bởi tao tới khẩm ok bọn đọc nha bắt đầu bị dương bằng pinh lấy tù sạp đai bằng pinh ấy hói mà đọc lại nhí cứ kì ao dương bằng chạy lấy công từ này kia cứ bọn đọc nha bà chẳng phây đi bà chẳng phây thẳng giờ lấy công từ này kia thử ấy ở đây anh đang bọn đọc nha tới tập chỗ chỗ lắm anh đang cứ vi bà chạy cho người ta vi bà chạy tạ sinh nhàn bảo dương chắc mà bọn đọc nha bà chẳng phây thẳng nhưng bà chỗ chung mùi cảm thì nâng cái lô cắt lôi cắt ấy nhầm tới ọt miên em bọn nó cái dương mình chẳng bạch phầy thế cái này cứ bọn bọn nó cho cái này xin nhà bụng cái này máu cho máu cái dương rửa tình kia ấy và bọn bà bà tình kia ấy cứ bọn bọn nó cái rửa tình kia nóng màu và bọn bà cục minh nóng gió bà nóng gió uri dạ uri ta nhìn xong bà chạy công tình kia nóng cứ trời tại bóng cao cho mùi ai đi cả đồng bọn đó cái này và xin bóng cao cho mùi passport có dơ một chỗ bạch bàn này bọn đó cái này hình chẳng dương trời tại chạy bác tha công tình này kia bảo dưỡng bằng cao cho mọi đi cao thay bằng bọn đọc này đại màu của rơi tập bốn nơi cơ xuông kia bằng cao công tình này kia năng áo cứ công tình này kia năng bảo cho mọi passport đi có bằng tay bảo xin chụp bằng bọn đọc này màu bàn mà rìa bàn ID card thay bọn làng từ tình này kia đang bởi kia bị châu cho mọi ID card dưỡng năng cứ dưỡng ai bảo cho bàn tỏ à lời của mọi vẻ chẳng ai xin khâm tập bọn đọc này dưỡng là năng nhưng bà cục mến, nhưng giờ cục mến cho máu hay bà tao mới tiết cứ bông bọn đọc cái này bỏng pinh lê công từ này kia bà dương cho màu bà tao bị bỏng pinh hơi dương cho lại biệt thả sen mà vốn nắng cứ viên nâng phía nhà lôi mà vốn mà cho công từ này kia bà dương chẳng bông bọn đọc cái này bà tao bị dương bỏng pinh công từ này kia cho ruốt dương kia nâng phía nhà lôi mà vốn cho công dương hay dương cho để chạy mưa tới cả lại nhà lôi trên châu lắm vì thông đá dương mình miền cả lại chạy lôi mưa chạy ấy cứ dương đăng ấy cắt bảo man châu bảo man chân bảo man cứ dương à chạy mới được lại nhóm đất nâng khơi nhau bọn đọc này tỏ lời nhưng bọn bình đây còn hái chăm dứa mình tỏ tới khẩm một tiệt cứ viên nâng phía nhà lấy cầu bay tông chôn một khăn ông công từ này kia bảo dương chẳng cứ bông bọn đọc này chôn tờ rợt lấy bay tông nâng một bọn bình màu à lời nhưng chôn để chạy một sánh nếu không bọn đọc này cứ kịp nhau mà ai nhóm cứ lấy bầm môi sai sập môi bắt đầu bị bong bọn đọc này khơi hái cứ dừng dọc mà vay bên châu về màu hay bắt đầu mới dừng chơi được biệt thảo ok máu hay lấy đại biệt nhau bong bọn đọc này mình men đâu khi này tặng ở đây biệt nhau lấy sai tất cả ba vay cái đấy bọn đọc này biệt nhau lấy của má nhưng giờ mà vay vậy thật trời mất ba này bọn đọc này bắt đầu mới dừng chơi ok máu bọn tôi mới tiết dương chơi lực biệt tha create my password bọn tôi bị dương chơi create my password cứ viên đừng ao dương mình cho code vào mũi tông này bọn đọc này dương chơi máu hay bọn tôi mới tiết cứ bong bọn đọc này vì ao dương mình cho lấy code vào mũi tông bọn đọc này bằng pin ấy có bàn đài tại công ta bằng pin đấu ngay khai cho năm còn lại bỏ dương ba này rồi co lấy yêu thoa tài dương bằng pin cả đấy pram hay tao mới dùng pin sôn sôn bị đó nên có việc ao đài cái dương tao bằng pin lại rìa nhé Obama tha học mui cả buôn mà phải pram mới chẳng hạn nó nhờ những cậu thì họ bọn vay ấy vay tới bọn tao bị dương vay bọn mui tung năng hái dương vay về mà xa tiệt hai bọn tao má bọn nó khi nào bọn tao bị dương vay pì đòn năng trời khi nấy cứ dương trời cọt lệ năng tục rồi còn mui tiết nữa pì để dương vay pì đòn hái cứ viên năng ao dương chụp cho mui scan mốc á bữa sau là tụ sập đáy bọn nó khi scan mốc bữa sau scan cái dài đáy cứ dương chụp mui scan cái dài đáy chẳng tay hay là lấy vào mũi tông nó cứ bong vào đằng này thở cá tốc nó pê để dương thở cá bị chẹt ấy cứ việc tìm tiền lấy vào mũi nằng và tao pi dương bằng pin à lấy vào mũi tông nằng hái cứ chọc bằng vào đằng này tỏ à lấy nó dương bằng pin máu nhóm bằng pin bà nhóm bằng vào đằng này bằng pin bà bằng vào đằng này máu bằng vào đằng này bằng pin ấy bằng pin tới pin ngày khai cho năng cái nát sòng xa ấy chẳng ai nào thì hấu năng bằng pin ấy pin tỏ à lấy nó dương bằng pin đằng này ok bọn đọc này là nâng cư dương bàn bằng cát các cái thọc in chương sau thì rồi là hái nhưng chơi lý biệt thả ok máu nên bọn đọc này cư dương tựa tù bàn các cái thọc in chương sau thì rồi là hái
và to bị dương bẩm pin bàn hới cứ bong bong thế ai tự đo cả ta à, đại bong bong đặc này ai à, à, thua cả à, trong bàn bàn này tả lại nhầm chơi phải sẵn hai bong bong đặc này nhầm ao bong bong đặc này cho bị tầm bong cho được lại friend máu hai bữa tao mà tiết cứ bong bong đặc này chơi lại sinh nhà trẻ bảy hai bữa tao mà tiết cứ bong bong đặc này chơi cái lại sinh nhà cài cả này chơi lên đằng máu cứ viên đằng chân cả cài thao in chương số rư co cả cài thao certificate mà là một sân chỉ sang lễ hai bữa tao mà tiết bong bong đặc này thật ta dương chẳng đó ta dương trời thử mạch cứ dương chơi được bịa thá về thử use bong bong chơi được bịa thá về thử use máu hai bữa tao mà tiết cứ bong bong đặc này đằng khơi mà cả lại như hai cái lái này bọn mình đặc biệt từ cả prapra cứ bịa thá tròn trá chừng nhòm sò bọn chạy được về máu hè này bị biến chỗ đó bọn đặc biệt ta khá dương polka bò tê dương phật ban tê năng ban chỉ bộ phết cầm hôn được cái chỉ bộ phết ấy năng cái tờ ai chỉ đỏ ban tại cái lái này dương từ prá cứ dương cái lái này máu nhưng lừa bịa thá tròn trá chừng nhòm sò bọn chạy lên năng máu hai bữa tao mà tiết bọn mình đặc biệt chạy này cái lái này tròn trá chừng nhòm sò và xí chắc hạ kỳ chạy lên đằng máu hai bữa tao mà tiết nhưng chạy lên biệt hà tròn chế thông nghi hạ ký chạy lên đằng máu hai dương chất hàng cào nì hai bữa tao mà tiết cư viên đằng ao dương vai và lấy câu của mùi tung để dương bạn đạm bằng mà nhắn dương vai và lấy câu của mùi tung hai dương chất kỳ hình bộ nó kìa chất kỳ hình tới cư viên đằng scan mốc được scan cái giá đại bảo dương này đập bị lừa cáo dương mà chẳng vai lấy câu tình tế vì chỗ mà cứ scan một dương xoay và vọt tỏ ở lớn dương quay lại cột của mùi trong chỗ hái cứ viên đang mặt to tất cả một quay ok nhưng chỗ ok máu vì scan một dương bạch máu hay bởi tâm máy dương chỗ bị thả ok ở lớn ní cứ dương bị đã tha one you tell some need die fucking máu hay bởi tâm mà tiết ní cứ về miền chất sập môi và phết làm bay bằng một đặc nét của cả đỏ tại còn tha chất sập môi và phết nó cứ dơ mình men đỏ ban đặc ao thì khá đỏ ban là khá đỏ ban là khá những ai đỏ tại internet chẳng bán hay là khá tiết ở đây cứ dương tay đỏ nó to nơi tam khá đỏ nơi xem sâu khá đỏ nơi chuẩn lịch cục ấy chẳng hạn là nó từ tam và phết ai cả xa tại chấm po hà cả đạp vẽ khai đại nhung phải bằng bộ đạc này bị tập bầu nắng cứ dương ái thưa cả đọ ban vì không cam vị thí cả khai thọc cứ bằng bộ đạc này chạy lưỡi bịa tha tròn tra chừng nhàng xó chất sợ mùi này máu nhưng chạy lên đằng mắt á chật máu vì miên tròn mình tên bộ đạc này vì miên tăng bị hắc kêu sang pha lại nà này chung minh thường rock ấy nà thường pun sợi sợi ô chó này nhung cầm tăng tha khá cái giờ tập prapra thứ ấy đây vì miên tròn bộ phết nhưng mà nó còn ở trụ trụ hơi bong bóng đặc nền mới nữa hả nắng tại còn tha khá đỏ bán là khá đỏ bàn để nhóm phép bong bóng đặc nền bị khẳng đàm chẳng à lấy xây để dương trời cá cứ dương dọc bị tha bị tha sâu thức cùm ếch nhìn bóng đặc nền sâu thức cùm ếch chừng nhầm cứ bong bóng đặc nền rồi bị năng máu nhưng chọc đến năng mắt á hai bộ tao mà tiết bong bóng đặc nền dọa khẳng lờ kế nhưng chọc khẳng lờ máu hãy dùng cho giờ bịa thá kỳ thà bọn nó này giờ bịa thá kỳ thà mà hai cái này vì đã thá chừng nhóm kỳ cằn bọn chạy lưu bia máu hai bộ tao mà tiết bọn bọn nó này chẳng đọ chân nằm màn bọn nó này chẳng đọ chân nằm ná ô bộ mà thá dưỡng đọ chạp bì chân nằm bộ mà ở thọ lấy nhiệm đọ chạp bì bì bòn đọc bòn bay để xa ở thọ nhưng mà bì bòn đọc bay chẳng chạy bì bòn đọc bay máu hai bọn nó này chẳng đọ đọ chân nằm ná ở bộ mà thả lấy chân nam bị bòn mà phải bấy dựng đỏ đỏ chân nam bị bòn phải bấy đỏ toàn ba này bộ nào kia bàn trăm chân nam bị bòn phải pì ở lấy dựng chọn đỏ bị bị bòn đầm bay là hồ đỏ bị bòn phải pì cái dựng kia bị bòn phải pì màu và sau này dựng chọn đỏ trăm chân nam bị bòn phải cái đỏ chân nam bị bòn phải môi à nắng cứ bong bộ nào kia cho chạm nắng là lấy những mọi thứ những đã bị bòn phải pì đã bị bòn phải pì máu hai bộ tao mà tiết cứ bong bộ nào kia cái này cứ dựng tới kri từng ở trong màu kri hai cái này nhưng kri mùi tiệt bắt đầu mà kri hai nhưng chơi lịch biệt tha in chừng hú xin chong hà kỳ bọn bọn đặc này chơi lịch biệt năng máu chơi lịch biệt tha in chừng hú xin chong hà kỳ máu cư viên năng bà hàn cả đa năng máu bọn đặc này bọn đặc này chơi lịch biệt năng máu hai nhưng chơi lịch biệt tha ok
bọn con đặt đây chăm thì tới vì đã tha chăng cầm ăn khi đã rồi chú xeo chăm thì tới cứ viên đang chân mà ai bọn đặt này mưa nè cứ chân mà ai bọn đặt này cứ bọn con đặt này chân mà khai và tao mà tiết cứ bọn con đặt này screenshot về mùi mùi màu dừng screenshot cho mà prà mà bọn đặt này để tha dừng screenshot mà hay dừng cho về mà cắt cái nông tu sập đáy và dừng máu dùng screenshot hay dùng dùng cắt về máu dùng ai thu cả prà bà này hay bọn con đọc cái này off the ground tới dùng off về the ground tới vì miền chân màu tam đang chẳng hạn bọn đọc cái này chẳng hay cứ bọn con đọc cái này ai thu cả prà bà chụp bộ nâng cả cái thao in chương số cứ bọn con đọc cái này ai đỏ cả đà nâng bàn xin chụp bọn con đọc cái này từ xe một số rồi cứ bọn con đọc cái này đỏ tam cảm thấy trong buồn phải bốn cứ về riêng papa anh tên bọn đặc nia trong buồn phải bốn về riêng xăm nhắm và xin chữ bọn đặc nia đọ tam cảm thấy nắng cứ bọn đặc nia nghe sưu là con ông ca prapra anh chẳng hai chấm po là biếp đọ cả đà nắng cứ bọn đặc nia mưa tam đằng bàn hai bọn đặc nia trong đọ cả đà ấy tiết cứ bọn đặc nia chơi biết thà tròn cha chừng nhọn so chặt sợi mùi nhang máu vì miền trái nó còn cái tẹt tơ nó còn căng phổ hòm tẹt tơ cho môi nó cho min thường rộc thường phun cho min thường rộc chỗ phun bọn nó cái chọn đỏ ná cứ bọn nó cái chật này lên nắng màu hay cả đá bạc sang này dây băng chập chung ấy nó cứ miền được hay cho bùa cục min giòn cơm khải ít cha ấy nó cứ miến hay cho môi nó bơ chilip cốc sa xil chừng nhắn là đang sẹp đầu bài sẹp đầu bàn bạc bo là đang đỏ không đang đôi chiết bán nên còn đặc nia anh đang đôi chiết đỏ to là lấy nhầm xạ bom và đặc nia mới ngày nay cứ dương mà ai đỏ bán thì anh đang to là dương tự đỏ nơi xem một số to bữa nào đỏ bán cái dương chơi tới cứ vì ao dương một bình lại hàn tới cái dương ai tiêu cả đỏ bán này nâng ngay trong buổi video nâng cứ miên tập năng tế hai bọn bọn đặc biệt là cọt lấy cầu cả thầu in trường so tục tới, xem rap dương thua cả prapra, xem xem tiệt hai và xin chỉ miên trong ngà lấy bọn bọn đặc biệt comment nơi hàng ground video nâng máu, chạm nhom top bọn bọn đặc biệt hai và xin chỉ mình bàn top ấy chia sẻ với bọn đặc biệt để xả, là vốn thưa cả đai bọn đặc biệt chẳng hay chia sẻ bàn tình tế tế nằm bay thua video và hai bọn đặc biệt นั่งง่ายจำพวกวิดีโอนั่งคือมีนตะปันนังเต้งบนดอกคเนียจำเรียบลี่บนดอกคเนีย